Вітаю, сябры! Я зараз знаходжуся ў Кернаве на фестывалі старажытнай культуры і ўсяго такога. Ну, вы ведаеце, там рэканструктары, бойкі на мячах, рамесленнікі і ўсё такое. Я не збіраўся ў гэты раз нічога здымаць, бо крыху заняты, тут мы ваюем, тут нешта паказваем. Але не мог прайсці мімо, таму што зараз тут будуць паказваць традыцыі старажытнага броварства. Цікава паглядзець, што і як. Ну вось, глядзіце, што адбываецца. Вось тут у нас ужо зацірка адбылася, як кажа наш пан бровар. Вось, яна адбылася недзе вось там. А зараз гэтае ўжо сусла разам з драбінай сюды пераклалі, каб адцэдзіць. Вось, будуць пераліваць ужо само сусла. Вось, а тут пакуль мы бачым, што выварваецца хмель. Выварваецца хмель, як я разумею, дзеля таго, каб атрымаць з яго горыч. Вось, і потым як канцэнтрат, экстракт такі заліць. Зараз запытаемся, ці это так. Могу спросить, почему хмель вываривается отдельно? Потому что мы не будем варить сусло. И сусло, она как бы, когда будет вытекать, мы просто добавим это, ну, как бы хмелевый чай. Да, Или такой экстракт. Экстракт. Ну, как я и подумал, все верно. Да. Мы будем просто добавлять. Вот. Сначала, а потом просто это зальем наверх и будем просто-просто. Она будет просаживаться, и все будет нормально. Мгм. Хорошо. А потом какие дрожжи и сколько будет примерно бродить пиво? Пиво будет бродить где-то 18 часов. То есть очень быстрые. И дрожжи литовские нахальные. То есть получается, что уже буквально завтра его можно будет попробовать. Завтра мы будем попробовать, но чтобы растянуть удовольствие, наверное, мы будем это, разливание этого пива, наверное, оставим на воскресенье. Наверное. Но самые заядливые, наверное, завтра вечером может прийти да попробовать. Но я с удовольствием зайду попробовать. По-моему, все будет. Конечно, я тут говорю за дрожжи. Я могу одно сказать. Ни один человек в этой земле не сделал ни одного пива. Потому что пиво делает дрожжи. Точно? Человек делает только сладкий Компот. Раствор. И помогает грибочкам туда добраться. А пиво делает дрожжи. Ни один человек не сделал ни одного пива. Вось як прыгожа кіпіць хмель у гэтым котле велізарным. Сейчас будем пробовать на горечь, что там есть. Мгм. Было бы интересно пару слов, что за сорт пива и как бы что это будет. Какая задумка? Ну, сорта как такого, наверное, даже его нельзя говорить, что это сорт. Это просто домашнее пиво. Мгм. Конечно, специальное. Она делается с помощью накаленных камня. Вот. И Бачым гэтыя камні. Да, и этот камень, он карамелизирует замес, весь замес. И По сути, вместо варки вот получается. Вот немножко вместо варки, немножко, наверное, вместо карамельного, вместо шоколадного и других солодов. Тут было использовано только пильснер. Только пильснер. И можно будет посмотреть, какой темноты дали эти камни. Верей, очень интересно. Ну, так получается такой, ну, season, нечто такое, ну, Ну, это даже не сезон, это и весной, и зимой, и Ну. летом деланное пиво. А какие травы, если не секрет? Да, секрета тут, наверное, никакого нет. Нет, я даже. Ну, это проблема, наверное, будет. Я их знаю по-литовски, я их знаю латынь. Ага, ну, может, я там, кто-то, может, по виду опознаем. По виду, может быть. Так, Пойдем. Кадаги, не? Кадаги не ложил, пока не ложил, не знаю, буду ли ложить. Мгм. Это ядловец. Па-беларуску. Перевожу. Может быть, может быть. Для. Но даже не знаю, пока не ложил, даже не знаю, буду ли ложить. Мгм. Что нехай варятся. Так, паглядзім, што тут яшчэ. Еще. Ну, я і не ўсё ведаю. Но еще одна пачка есть. Ага. Так, вот это. Вереск. Ага. Выложили это. Вереск, бачу. Так, будем ложить вот это. Ага, вось гэта я не ведаю. Это, я даже не знаю, это я не знаю, это, наверное, А вот это тысячелистник, да, это листник, это крываўнік, вельмі падобна. Ну, Крываўнік, краўяжаля. Краўяжаля, Пожимать это крововников. Крововников. Ну вот это я не ведаю таксама, што гэта. Это у нас в Литве это в Красной книге. Но Ну, патрупаць. Я знаю, где большие кусты, но просто взял. Не, ну. Это паюринис отварас, это очень бальзамическая А трава. это не трава. Это кустарник. Восковница. Восковник есть такое. У него ягодки такие берут иногда. Не. Нет, на горечь, нет? Это не-не-не-не-не. У него даже такие маленькие шишечки бывают. Вот шишечки. Шишечки, да. Ну, Вот, мне кажется, их обычно добавляют, когда варят грют. Да? Грют вот крываўнік и вот это вот, мне кажется. Ну, а чё, лабэй? Пачакаем, што з гэтага атрымаецца, і мо заўтра ці паслязаўтра крыху пакаштуем. Сейчас можно покаштовать. О, зараз пакаштуем адвар хмелю на горач. Это пока мало варился, он не очень горький. Ну, не очень горький, но он будет более горький. Но сейчас тоже нормально, наверное. Нормалі, Он нормалі. будет больше горький. І вы ведаеце, зараз ужо такая горыч, ну, сапраўдная, адчуваецца, не маленькая. То бок гэта там нацягнула добра. Калі яшчэ больш дасць, то, ну, нешта будзе. Ну вось, справа ідзе ўжо на вечар, і я паспеў не толькі паваяваць, але і схадзіць у лазню. Бачыце, зараз гэта ўжо другая чарга, якая чакае свайго часу, каб схадзіць у лазню. Але ж тым часам, пакуль мы хадзілі ў лазню, ваявалі, тое сёе, піва ўжо šiek tiek, ну, не паспела яшчэ, але ж набрало ўжо за гэты час, як кажа пан Бровар, ужо недзе 2,5 градусы. Я яго ўжо пакаштаваў, і гэта вельмі смачна, вельмі хутка, вельмі смачна. Вось так неяк хутка можна зварыць піва за адзін дзень літаральна. Зараз пакажу, як яно бродзіць. Прапанова сэрца. You can take it. Ну, я уж так сказал. А pagaliau. Ir kaip saldainiuką dabar. Вось яно, родненькае, бачыце? Як хутка ўсё, літаральна некалькі гадзін. І ўжо бурліць, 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 бурліць. Ну, да раніцы набярэ недзе 5 уже градусаў, мо і болей. Вось і ўсё, што трэба для піва. Гэта вельмі проста. Ну, вось. Вось, дзякую шчыраму спадару. Зараз я буду каштаваць гэтае маладое піва. Дарэчы, жую я тое самае сэрца, якое падаравалі. Это вельмі ўсё смачна. Ну, парагаусімі. Это вельмі смачна. Добра. Паглядзім, што будзе заўтра. Пакуль. Да заўтра. Таночки, вось ужо настала субота. Мы ўжо адваявалі. І да мяне тут далучыўся Аляксандр. Зараз разам пойдзем шукаць, дзе варыць сідар. Вось. На пачатак, пакуль мы не знайшлі, дзе варыць сідар. Надзея. Во. Аляксандр дастаў сваё піўко, частуе. Зараз і я пачастуюся. Ну. Тут пены много. Все нормально. Ну, Приносил. Ну, зараз таксама пакаштую. Добра атрымалася. Дарэчы, самае галоўнае і самае прыемнае, што ёсць у гэтым піве, што яно халоднае. Хто шукае, той знойдзе. Знайшлі такі, дзе распавядаюць пра сідар. Зараз паспрабуем нешта паглядзець. Даволі вялікі натоўп. Galbūt dalis būdavo gautųsi hibridais saldus obuoliai, kuriuos norėdavo pasilikt. Выдалі Tačiau visus kitus мензурачку. bandydavo pervežti. Dabar kokie yra senoviniai konservavimo metodai? Tai iš obuolių galėjo daryt melasą. Čia ragaujate paprastų lietuviškų obuolių sulčių. Tokias, kokios užaugo mūsų sode. Вось раздабыў, гэта пакуль толькі сок. Але ж вельмі, вельмі смачны, кажуць. Paskui vėliau. Ну, пакаштуем гэты сок. Tai ką, visi paragautume obuolių sulčių, pauostyt, pajaustume skonį, obuolį, rūgštį, kokios tos rūgštys, kokie aromatai. Добры сок. Чакаем сідр. Degustuokim. Во, а зараз ужо будзем каштаваць. Ачу. Ну. Давай. Сухонький. Хорош. Добра, зараз і я. Сейчас разойдется толпа. Здоровья. Поменяемся. Бутылку нашего на бутылку их. Ir palikdavo tiesiog fermentuotis natūraliai Вельмі лёгкі, вельмі сухенькі. Вот такі не газаваны зусім. Ant lapų, ant sidrą galėjo skaninti. Цікава. Ir iš natūraliai tų Ну, ось цікава распавядаюць, што гэтыя сідры, а яны ахмеленыя. Так. Ось ахмельнага сідру я яшчэ не піў, шчыра скажу. А чё? Слушай, он похож на этот, на французский. О, адчуваю пах хмелевы. Ну як? А, слушай, я реально как будто пью французский сидр, который с винотеки, минимум. Зараз і я пакаштую. Teko žmonėm ragauti apie sidro Сапраўды хмель. žiedais. Вообще просто. Пах цудоўны. Смех, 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 смех этого. Смесь хмеля и яблок. Так, сумесь хмелю і яблык. Незвычайна і смачна. І нешта апошняе глядзім. Скутинис. Tikiuosi, visi paragavo Paskutinis. ir paskutinį 23 году напісана. sudėtingesnė gamybos Берно. Цікава, што ось уладальнік сам варыць. Гэты сідр робіць, але сам не п'е. Не уживая. Не ўжывае. Вось так бывае. Bet jie trečia. Ой, с медом, с медом. Ну, сумі-думі. Сумі-думі. Сейчас у меду? A tree that grew up by its own in the middle of the field. Yeah. And they were basically Jeigu nėra sąlyčio. They were bitter and sweet. Nice. Вось гэта сідр з дзікіх яблыкаў. Very, very sauce. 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 Ir короче, это смесь между сладким и сухим. Вось гэты найлепшы. Yeah, this one. Irgi brandinas tam pačiam garaže. И он такой, Вельмі смачны. Газований. Самы смачны з усіх для мяне. Так, Galite užuosti, kad газаваны добра. aromatinė nėra. А напрыканцы нас тут яшчэ пачаставалі мёдам. Таксама вельмі смачны мёд. А вось Александр частуе сваім піўком. Крыху размаўляем з мясцовымі медаварамі і сідраварамі. Ну, вось ужо вечар. Завіталі мы зноў да Рамунаса. І зараз пакаштуем, што атрымалася ўжо сёння з півам. Выглядае гэта так. Вось гатовае піўко яшчэ дабражвае. Бачна, як пузырыкі ідуць. Выглядае вельмі прыемна. Ну, зараз пакаштуем. Ну як? Ну как, ну 6, да, 6,5 где-то, я так думаю. Да. Даже, наверное, чуть больше, да. Не, она теплая. А, так потому что теплый, да. Так кажется. Наверное, Тоже они поднимают, да. выдерживают. Ну, вось, я да яго дабраўся. Вельмі цікава, яно такое моцнае, плотнае і сугравае. Так, прыемна. Дзякую. Прямо тут зробленное. Так? Ну, а напрыканцы вечара вырашыў крыху паклапаціцца і аб сваім будучым піве і пазбіраць крыху зёлак. Вось знайшоў тут поле чабору. Зараз зберу крыху чабору, потым пайду ў іншае месца. Там крываўнік расце. І будзе зноў грюд, і пахне чабор, і пахне вечна. Пакуль.